Acu d-terniḍ? Ḥefḍeɣ aṭas n leḥwayeǧ, llant kan ur ssineɣ ara. Ttalmeɣ baba, ttalmeɣ-t-id ɣur-s, yeɛǧeb-iyi lḥal mliḥ. Ufiɣ-d afellaḥ n zik, yelha win i d-ittamlen s afellaḥ n zik. Ad tessneḍ amek ad tzerɛeḍ, amek, aṭas n leḥwayeǧ i ttalmeɣ seg-s, uɣeɣ deg-s tanumi mliḥ mliḥ. Acu yeɛǧeb-iyi mliḥ. Ɣef acu i ṭṭfeɣ d axeddam, wa yesteɛlim ukli. Izgaren-agi, ad s-tiniḍ, izgaren ifellaḥen, mačči d izgaren n weksum ubaṭwar. Ar gma-tneɣ Xuya Muḥ, ad s-nefk asteqsi, ad s-nini d acu d tamuɣli-inek, amek i tettwaliḍ ifellaḥen-agi ixeddmen di ccɣel-agi? Mazal-iten ṭṭfen di tnaṣlit-nsen, mazal-iten ṭṭfen di tmurt, mazal? D ayen yelhan, ad xeddmen, d ayen ǧǧan lejdud, ilaq ad ten-neǧǧ nekkni. Tura nekkini d mmi-s ufellaḥ, seg wasmi d-kkreɣ nesɛa izgaren, nesɛa taggara-agi kan ur nesɛi ara. Tamurt-nneɣ, dayem nekkni i tt-ixeddmen s ifassen-nneɣ, nekkni i d-yettawin zzit, nekkni i d... Alors, les jeunes n wass-agi ilaq ad xedmen bac akken xedmen lejdud-nni n zik. Mais amek i ttwaliɣ tura, aṭas n yilmeẓyen ur d-rrin ara lewhi-nsen ar tfellaḥt-agi, rran lewhi-nsen anda nniḍen, u ncallah d widak ay ẓran belli tafellaḥt-agi tesɛa lqima aṭas, aṭas. Tafellaḥt c'est la base n tmurt, les pays développés, kulli la base-nsen d tafellaḥt. Tafellaḥt, ṣṣeḥ. Wala tamurt ur nesɛi ara tafellaḥt, mačči d tamurt. Ad ṭṭfen di tagad lejdud, mačči d lxedma iweɛren, c'est une question d'expérience kan. Iṣurdiyen llan, ciṭ n leɛtab yella, aṣurdi yella, ad xedmen tamurt, win ur ufan ara lxedma lḥukuma. Ihi, ad s-nefk daɣen-nni yiwen usteqsi i Urezqi, d ḥaǧa yessefraḥen aṭas, aṭas, imi d-nufa yiwen n ilemẓi daɣen am Ḥmed, yettruḥu-d ar dagi, s ifellaḥen-agi, ilemmed ɣur-sen. Dɣa ma bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, d acu i k-iɛejben di ccɣel-agi? Nekkini d yiwen si les jeunes n Ccerfa. Ttɛiceɣ dagi, ttɛiceɣ di taddart. Xeddmeɣ tafellaḥt-agi irkelli, ttarafeɣ izgaren, sɛiɣ tistan, xeddmeɣ azemmur, neqqceɣ, xeddmeɣ tibḥirin. Cwiya cwiya, nxeddem, nettwali lecɣal. Mlaleɣ-d akked baba-s n weqcic-agi di ssuq n letniyen, ttsewwiqeɣ akka gar leswaq, ttwaliɣ, ttruḥuɣ ɣer ṛṛeḥbat n lmal, ttaɣeɣ, znuzuɣ, ttarafeɣ, sɛiɣ lmal n tuẓga, sɛiɣ lmal n leɛlef. Mlaleɣ-d akked baba-s n weqcic-agi, bɣiɣ ad kerzeɣ, ad waliɣ, ad seyyiɣ, ad zerɛeɣ axerṭan, seyyiɣ, xedmeɣ tibḥirin, ibawen, xedmeɣ tajujbant, xedmeɣ akk akkagi un peu de tout, akkagi si tfellaḥt irkelli. Seyyiɣ, ḥemmleɣ tafellaḥt. Akkagi kan i d-cfiɣ, xeddmeɣ akk, ttmenṭareɣ akk akka di lexlawi, kesseɣ ulli, nettsuɣ akkagi zzayla, nzeddem-d isɣaren, nxeddem akk, uxxam tifunasin. Nettḥemmil ad nexdem tafellaḥt akkagi, nufa-d xeddmen, nkemmel kan akkagi nxeddem, nxeddem, ntett aɣrum d ayagi. Bɣiɣ ad fehmeɣ, keččini ay Arezqi, tjerrbeḍ-d akk tafellaḥt irkelli, mais tagi tkerza ur tebɣiḍ yeɛni ad tt-tissineḍ? Bɣiɣ ad tt-issineɣ, ad sɛuɣ tayuga i yiman-iw, ad xedmeɣ ama d tamurt-nneɣ akkagi inu, bɣiɣ ad tt-xedmeɣ, ama ar medden, ad sɛuɣ akkagi lxedma ad tt-xedmeɣ. Mais d lḥaǧa ur nesɛi ara dagi bac akken ad waliɣ neɣ ad issineɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ, mais mi d ayen nwala aseggas-agi, mi d ayen neqreb, mais akkagi ttseyyiɣ, xeddmeɣ, kerzeɣ, ben, ḥefḍeɣ akkagi cwiya, llan lecɣal i ḥefḍeɣ deg-s, llan leḥwal i ḥefḍeɣ deg-s, llan ḥefḍeɣ à peu près amek i tteqqnen, amek i berrun. Zemreɣ akkagi ad xedmeɣ kra iḍerfan akkagi, steqsayeɣ, ttiḥmileɣ ad ẓreɣ, steqsayeɣ, lemdeɣ akkagi ar wiyan-agi, wagi ad steqsiɣ, wagi ad steqsiɣ, tout, ad ẓreɣ akk acu yellan deg-s. Mbeɛd uɣaleɣ akkagi ttiḥfiḍeɣ. Tbrikuliɣ akkagi ciṭuḥ. Tudreḍ-d iḍerfan, tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ d acu lmeɛna-s iḍerfan-agi? Wa, d acu lmeɛna-s iḍerfan-agi, ma tleḥḥu tgersa-yinna, han isefhem-awen-d dagi xuya Ɛli neɣ Ḥmed, ma tleḥḥu tgersa-yinna, txeddem ccɣel ijerdan d lbaṭaṭa, winna qqaren-as aḍref. Ṣafi d iḍerfan. D iḍerfan, aḍref yettabaɛ wayeḍ, mbeɛd ad teffeɣ ad tt-yerza, ccɣel n nnqec neɣ Lḥebs n waman, ad tsew tzemmurt. Voilà. Ad d-tɛeddi tmes di jbiyya-yawet, ur reqqent ara tzemrin neɣ tčinat neɣ tmandarit, n'importe lesquelles. Ayen ay kerzen, ad tɛeddi tmes dinna, ma d agu ur d-tɛeddi ara. Pour l'insécurité, i tzemrin, i zzit, i lfakiya, i lerẓaq, l'agriculture, ma tɛedda-d tmes, isker yiwen lbad neɣ ikif ad icɛel times, ur tettaṭṭaf ara dagi. Jbiyya-yawet. Ma yella di lɣaba, même l'agriculture iberdan, la piste agricole, ad texdem tmacint iberdan, ur xdimen ara iberdan. Ad taɣ tmes dagi, ur as-id-ɛeddan les pompiers ad ssexsin. Tamurt n Waɛraben, di ṣṣenɛa, Bufarik, Wad Rhil, Iɣilizan, c'est le plat. Ɛin Defla, lbaṭaṭa, sma xeddmen l'agriculture, xeddmen s les belles imeqqranen. Yersen xeddmen lbaṭaṭa. Mi tamurt tqeɛɛed. Sɛan ibarajen n waman, itiyuten txedmen lḥukuma, ad tess-yagi ar lḥedd Iwaḍiyen. L'agriculture, baṭaṭa, ifelfel, ṭumaṭic, kul ḥaǧa, lerẓaq yettmaččan irkelli. Nekni yesma, asmi d aɣ-ḥewṣen Iṛumyen, nxem lgerra, kelxen-aneɣ Waɛraben. Amek i ɣ-kelxen Waɛraben? Wwin-aneɣ l'agriculture, tamurt n lɛali. Nekni neqqar taḥya. Taḥya Ben Bella, nessufeɣ Fransa, ma Ben Bella i yellan. Nerfed le drapeau. Taḥya Ben Bella, imesdurar, tamurt n Waɛraben, ad tawin tamurt n lɛali, ltira yelhan. Iɣilizan, Wad Rhil, Wehran, Leṣnam, Cclef, tamurt n lɛali akk d tamurt n Waɛraben i tt-iwwin. Nekni ṣuḥan-aneɣ-d tzemmurt, zzit, ikerkaren, ikerkaren. Ama da, qqaren-aneɣ imesdurar, ula ansi. Ad teqqareḍ ala les métins iwessawen, Agemmun Ukerruc. Ad teqqareḍ la piste-ina akkin-a, leɣwabi-ina. Safi tamurt-agi dans la génération, ad tečč akk, ad tečč 200, 300 hectares n wakal. Uzemmur, ukerruc, kullec. Lerẓaq akk ad ten-tečč. Ha-t-a leḥsab-is amek. Tamurt ixeddmen akkaki ur treqq ara. Wa yerna ad d-tefk zzit, 50 000 iritren n zzit aseggas-agi. Ayagi ɛeddan tugar zzit. 35 000 lmaɛenṣrat tugar. Nekkini sɛiɣ azemmur aṭas. Ttawiɣ-d tɛeddi 55 lqellat, 56 lqellat n zzit. Aseggas-agi, alma ddmeɣ-t-id, sans faire attention kan akka. Ur sɛiɣ ara zzit. Xaṭer ulac. Alors, imi ulac, uɣalen imɛelmen-a yeẓẓaden lmaɛenṣrat aṭumaṭik, ad znuzun 50 000. 50 000 snat rwat n zzit s 100 000, aṭas! Am pauvre d axeddam, melmi ad d-iṣwer snat rwat? Ad k-id-steqsiɣ, dɣa, qella n zzit-agi useggas-agi ur d-tefki ara aṭas. D acu ssebba-ines? Ma kra d tamurt ur yexdimen ara? C'est-à-dire, non, iɛedda-d uzemmur i snat. I snat almi le mois d'avril. Iɛedda-d ugeffur, ageffur n lhawa, c'est un produit n lehlak. Yenṭeḍ ɣef tzemrin, ɣef ubelluḍ. I snat lmul-nni n uɛeqqa akka, tewweḍ mois d'avril, la fin avril, yuɣal yeɣli akk ɣer lqaɛa. Bac ad teẓreḍ ansi i s-d-yekka lehlak-nni, ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ. Après, yuɣal yeɣli uzemmur-nni ɣer lqaɛa. Yuɣal ulac. Qabel tura ad yili. Aseggas iɛeddan yella, aql-aɣ waḥed 5 snin-agi neɣ 6 snin. Yiwen useggas ad yili, yiwen ala. Aseggas wis 3 ans ad yili. Nejmeɛ-d akk leḥwal, lḥemdullah Rebbi lɛalamin. Nemseqsa irkelli lmerɣub, d acu-t wa, d acu-t wa, nexdem yeɛni lxedma-nneɣ iwulmen. Lḥemdullah Rebbi lɛalamin. Kunwi d ifellaḥen, kenwi tqellbem-d fell-aneɣ, c'est tout à fait normal, lɛeslama-nwen u mreḥba yes-wen, ad ken-iɛin Rebbi, iɛin-aɣ irkelli. Ajmaɛin, ajmaɛin akk. Ad ɛeddiɣ ɣer si lemẓi-agi neɣ yessefraḥen aṭas, aṭas, yettaken afud d ameqqran i widak. Ad nɛeddi ɣas ad ɣ-d-yefk awal taggara-ines. Akka-kent awal taggara kan, nekkni akka xas akka mecṭuḥ akka d afellaḥ. Tuɣa tali mi ɣer baba. Ncallah akk akka les jeunes akka menki, ncallah ad uɣalen akka, ad tt-id-uɣalen akka, amek akka ttkerriz akka, ncallah ad uɣalen tanumi ad uɣalen ad kerzen. Nekk uqbel ad nebru izgaren, nettat-ten lqufla, tadwa amek asen-nebru izgaren. Akka ad teǧǧeḍ waḥed 5 dqayeq ad stafun akken ad ismiḍ lkaɣeḍ-nsen. Ala wektan ur tefḥeq tamiwt tefḥus bin ad kas lkaɣeḍ-nsen. Tura akka steɛfa cṭaḥ ilaq ad s-nefru. Ṭalɛ ilaq ad steɛfu. Dɣa meqbel, Ḥmed. Dɣa Ḥmed, meqbel ad tebruḍ izgaren-agi, ad sen-tekkseḍ allalen-agi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, sliɣ tenniḍ-d awal abaɛza. Tzemreḍ ad d-tiniḍ d acu? Axaṭer abaɛzaq-agi, lḥaǧa, ɛuzzeɣ-ten, lḥaǧa sefraḥen am yemtmaten-iw. Lḥaǧa, abaɛzaq, am xuya, ma s-iḍ a xuya. Merci. Ah, d'accord. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, selleɣ akka, ma sen-terreḍ allen-agi u ma ten-tekkseḍ. Tettarram izgaren-agi ɣer lqebya, i wacu? Nekkini seg wasmi d-cfiɣ, baba yeqqar ttarra-ten ɣer lqebya, xaṭer yelha ma terreḍ ɣer lqebya. Xas acu yeddren, aql-ak ɣer lqebya i tettariḍ. Nekki wa d akka i k-id-cfiɣ akka ar baba, yettarra-ten ɣer lqebya, xedmeɣ-ten ɣer lqebya, berruɣ-asen ɣer lqebya. Nama fi dan ça va, a Ḥma. Naɛam. Nama fi ça va, tfellaḥt. Ɣef tfellaḥt, ɣef lɣella, bac ad temɣi, ad Ça va, tfellaḥt, akka i xeddmen ɣef idan ça va. Tzemreḍ ad tebduḍ. Tura ad sen-nebru, xaṭer neǧǧa-ten steɛfan, ur timgaḍin-nsen akka, d tabezyayin, neɣ ad ten-id-wten. Ma niwet ubeḥri, zemren ad kersen. Saṭi ilaq ad teǧǧeḍ ad steɛfu, mi yuɣal d tismaḍin, ad sen-tebruḍ izgaren. Lexẓer, iceṭṭan. Ya, mačči ma ṣṣeḥ, mačči ma Donc, ad sen-nebru, ad sen-nexzeɣ izemman. Ad terẓ akka, ad tewcem tkayin akka, akken ad irwiḥ tuska, akken ad s-d-yeddi xfift, akken akka. Ruḥen ad ččen. Ruḥen ad steɛfun. Tura ma ilaq ad t-nɛelleq akken tesla uccanen. Akken azekka ad d-, mačči ama nɛawed tiyya. Safi ad t-nɛelleq ad teswu, akken ttawḍen uccanen, tesla ara. Ad t-yawi ad t-iɛelleq. D lexlin i yettaǧǧa uccanen, yetteddu cwiṭ, tuzert, tella uccanen yettawi. Laṣel lazem ad yefhem, barkat amɛic n ddel. Wi mmuten, Rebbi ad t-yerḥem, lǧennet qsad ad tt-ikcem. Aṣlaḥ iga wawal, ṣlaḥ iga wawal, dɛut ɣer Rebbi ad iɛiwen. Yal tazwara tesɛa taggara, newweḍ ar taggara n tesgilt. Ad d-neckeṛ aṭas, aṭas udmawen-agi n lxir akk, wigad akk d aɣ-iɛawen, wigad i d aɣ-d-fkan afus n tallelt. Bla ma nettu Remḍan Imajid ɣer usuffeɣ n tedwilt d Kenza, akked Nna Ḥeǧǧila, s-iniɣ awal taggara, weltma Nna Ḥeǧǧila. Ad s-iniɣ d lḥaǧa yessefraḥen aṭas, aṭas ma d-truḥeḍ akka s amkan yecban wagi, ma twaliḍ tizegzewt n Leqbayel, ma twaliḍ tiɛwinin, ma twaliḍ ayen d-ǧǧan lejdud-nneɣ, mazal ur iruḥ ara. U ad cekkreɣ aṭas, aṭas inebgawen-agi, lḥerma i iqeblen, ruḥen-d xedmen yid-neɣ tadwilt-agi. U ncallah mazal ussan, mačči ḥaca d wagi i d ass aneggaru. Mazal ad d-uɣalen. Ncallah. Ncallah. U nettcekkir aṭas, aṭas BRTV. Win ijerrben lmeḥna, yeẓra meskin rẓaget, ma d wi tt-id-yufan tebna, akken yebɣa i d-tesserwet. Nnan win yeɛran di ccetwa, yeḥsa ccetwa semmḍet, tamurt win yeṭṭsen di tṛakna, ɣur ccetwa d lǧennet. Nnan iṭij ma yecreq-d, ur t-iteffer ara uɣerbal. Nnan asif ma iḥemmel-d, ur t-id-iḥebbes wuffal. Nnan times ma tecɛel-d, tessefsay ula d uzzal. Nnan tagmat ma teǧhed, yiwen ur yezmir ad tt-yennal. Nnan bu lbaṭel ma ibegges-d, yessawaḍ ar lmuḥal. Kra n win ijehlen yers-d, ayen ixdem ad as-yuɣal. Ay ḥkan, ay ḥkan d wayen nnan imɣaren n zzman. Ay ḥkan, ay ḥkan d wayen nnan. Argaz bu nnif, ɣlay ar medden yeswa, akken ibɣu yuɣal di rrif, tzeggir-d ɣur-s tarwa. Nnan ur ittdumu lḥif, mkul aṭan yesɛa ddwa. Amek ara tiliḍ d uḍrif, ma yella uɛebbuḍ yexwa? Abrid akken ibɣu yiɣzif, kul wa iluḥ amek i s-yehwa. Iɣes ideg ifuk wadif, tettfukku deg-s lqewwa. Qqaren zzwaǧ n bessif, d aṭan ur nesɛi ddwa. Bab-is yezga deg uɣilif, amzun d rraǧ i yeswa. Nnan medden mačči kif kif, kul wamek yettakel.